Ya tabi peninga selamat begulai baru kitai ba Tampung Ensera Tiga Menyadi tu tusun ti ke 33. Au nya alai nyau udah bisi bala siko ari peninga kitai ke bisi komen au ngamba tauka nyagam ke sida tiga iku lelaki ke besai rangkal tubuh sereta kering gamal ti bisi datai deh ngagai sida empat lebuh ba dalam lubang batu maya nya. Au ngenyit masuk kediri ari dalam lubang batu nya mega. Au iya nya sida ari menua orang Panggau. Au dipelaba ka aku mayuh ari bala kita dah peninga pen sama mega sagam baka enggi menyadi kitai tu. Au nadai ngawa aram kitai mending ke iya berengkah ari siku ari tiga iku orang nya ke datai tadi lah ke ngasuh tudah Dunggau ngali ke bangkai apai iya ajan bulan dulu. Lalu enggau nya mega dia da orang nya tadi ngasuh Dunggau ngembuk uhh ngena siti puak kumbu ke udah diberi iya ngagai Dunggau nya tadi. Udah meh semua pengawa nya tadi ke tembu digaga sida menyadi nitih utai ku padah orang nya tadi ne. Dia da orang nya pen bejaku baru meninga enggau sida empat. Nyadi beketu ku iya unggar. Enggai ke kita enda nemu. Kami tiga tu datai ari menua Pangau Libau, Lendat di Biau Jela Isang. Aku tu benama Keling, Gerasi Nading Bujang Berani Kempang lalu seduai dua tu kaling aku. Siku tu Laja Lau Mua Penyapu Leka Balang Berang. Nyadi siku da tu pungga aka sebila daun sabang. Pia da ku Keling madah kediri ngagai sida empat nya tadi. Kami ke nurun tu sigi datai deka nyaup kita ketegal banang labung api ke udah besaup enggau Lawi. Ku Laja ga bejaku. Baka ni aku deka ngalahka seduai dua nya deh unggar. Baka Raja Belang Punggung ke enda ulih dibunuh. Dua kali dipumpung apai aku enggau aya Kumbung agi meh idup unggal. Ku Nunggau ga nanya. Anang irau ke nya deh unggal. Legi unggal Kumbung madah ka kita tiga baka ni chara ngelaban seduai dua nya. Keba iya ngemai kita lari kitu tadi. Pia deh ku Laja nimbar tudah Nunggau. Beketu ku kitai tu lagi unggal. Tungkah kitai ke pansut tu lagi. Dia kami tiga deka nama kediri ngagai tubuh kita tiga menyadi. Kebuah pia ne laban nangi ke banang lari kediri. Lebuh meda kami tiga enti kami tu ngayan kediri nyengenda ba mua iya. Laban kami sigi udah lama nengkila ke banang. Pia ku Keling madah ngagai sida. Udah ke Keling munyi nya tadi dah peninga nya alai ke Umong pan lalu madah ngagai sida tiga baka ni ko jalai deka ngalah ke Banang seduai Raja Belang Punggung. Sebedau sida pansut ari lubang batu nya tadi ne dia dah Keling ngasuh sida tiga nya mantai ke ilang dilah tanah nyabur tanah sebayan enggau jempul sapit pengerapit lubang langit. Udah duku dimantai ke sida tiga nya tadi dah, dia dah Keling lalu besampi iya. Udah nya lalu ngeludah mata duku tiga iti nya. Duku tiga iti tu kena kita ngelaban banang seduai Lawi lagi. Utai bukai sigi enda ulih tebunuh ke seduai iya unggal. Pia da ku Keling mekat sida tiga. Au udah nya dia da Keling Laja enggau Pungga pan lalu nama kediri ngagai dalam tubuh sida tiga menyadi nya. Keling tama ngagai tubuh Dunggau, Laja ba tubuh Majau lalu Pungga nginjau tubuh Gerasi. Nya meh tak kala nya mega sida tiga menyadi nya tadi dah peninga. Nyau ngasai ke tubuh diri empu berasai angat peda kenu ku pemesai enggau peninggi tubuh sida tiga mega dipeda jauh enda au berinsur ari ke udah. Bah aram kitai mansang kin baru unggal bebalas kitai serak tu bebalas ke pemerai apai kita. Sekali tu awak ke sida iya meda jamah kitai tiga begulai enggau orang Panggau. Pia da ku Keling bejaku ari dalam tubuh Dunggau. Baru udah kenu ku Keling ke munyi nya, peda sida sebuat lalu ngesap kediri dibai orang Panggau. Sekali meda nyau udah terengkah ba nanga sungai alai orang ke betachah nya ke dia. Nama? Mata Dunggau pun lalu geginau ngiga Manang Lambung Api seduai Raja Belam Punggung. Pemuas nya tadi nya baru iya tepeda ke seduai dua iku nya tebenung iya bepantak ngelaban Manggi Wi Besi seduai aya iya Bujang Genuk. Majau, seduai digerasi napatka Raja Belam Punggung. Legi aku ngelaban Banang, pia da ku Dunggau madah ngagai menyadi iya dua iku nya. Udah ke munyi nya, Dunggau nya tadi pen lalu ngkechit ngelawa Banang sereta nyintak jempul sapit pengerapit lubang langit iya dikedal ada ditukup ke iya ngagai Banang tekala nya mega. Au nyepi utai nyau ngesuh datai ari pala iya, tudah Banang nya tadi pen lalu malik. Lalu tepeda ke tudah Dunggau. Ada beguai kenu ke tudah Banang ngendar ke ilang iya nyambut pantap jempul Dunggau nya tadi. Sereta meh duku seduai ke besatup penginggal munyi utai ke meletup maya nya enda ibuh disebut agi peninga. Peda kenu ke Manang te amat nyau baka ke ditikau ke tubuh iya ti engketik lalu ngelantak tekang batu galang peda. Mih pamar tekang batu lalu tubuh manang ke terengkah. Awakka aku ngelaban iya tu, seduai nyaup bala kitai ke bukai. Pia deka Dungau madah ngagai Manggi seduai Bujang Genuk. Enda aku igat enggau dik ditu mih aku. Aku ka meh bebalas ke pemati menyadi aku. Pia ku Bujang Genuk nyaut Dungau. Au ninga iya ke munyi nya tudah Dungau nyau nadai ga saut iya. Ditu meh diunggal legi aku nyaup bala kitai. Pia deko manggi bejaku lalu mupuk ari endur nya. Ngenang ke bandang tadi, peda kenu ko ada belubah orang empu ngangkat kediri ari dunjung tekang batu ti bisi ngelamun iya. Pedis ati orang menua dah enda ibuh sebut ke agi kuring mata iya malik ngagai Dunggau. Seduai ka besaup ke aku. Anak gamal seduai ngelima iku da kita nya besaup ke aku. Enda meh aku surut. Ku Banang bejaku nunjuk ke ngagai seduai dua nya. Tak mayuh jaku ku aku. Pia aku Dungau bejaku lalu merejuk napat ke Banang. Seduai iya pen ada berengkah bepantap ngelaban pangan diri. Lama agi jampat agi ga biau jari. Nyikal enda ibuh sebut agi peninga. Ngujung ke semina munyi duku seduai aja ke bisi didinga berenaing. Tubuh udah nadai dipeda agi, ku jerita. Nya meh tudah. Bujang Ngenuk nyau bebengap aja merati ke hari tadi ne. Bendar iya ngiga senaya tubuh seduai dua nya bepantap tang lalu enda ulih dipeda iya. Lain amat penegal nembiak tu. Jauh amat sikar ari ke udah. Ku Manang bejaku dalam ati iya meda penyikal Dunggau ke udah jauh amat nyulut. Tang taja pia da peninga. Dia da Manang tu tadi da. Bisi kenu ku iya tak ensium bau au ke chukup dikelala iya da. Bau ke udah lama. Digiga iya ngelama tu. Au iya nya bau orang ari Panggau Libau. Mata orang empu pan ada lalu geginau ngiga. Tang meh nadai temu iya. Laban iya ke beda nemu da Keling ke udah nyaru diri ngena tubuh Dunggau. Kala nya mega Banang lalu miau ke ilang iya ngagai Dunggau. Alai Dunggau pun sama baka nya mega. Ngujung ke seduai iya sama bela ketik ke belakang kira sepuluh depa ari pangan diri. Ni kita orang Panggau tu? Ni dik Gerasi Nading? Maksud dik diatu. Anang belalai enti dik amat bujang berani kempang. Au pia da ku Banang. Nyau ngila diri iya belingas malik kiba kanan maya nya enda peninga. Tu ku Manang. Enda ibuh jauh dek ka ngiga. Pia da ku Keling nyaut ari dalam tubuh Dunggau. Manang pen lalu beguai ga iya malik ngagai Dunggau ne lebuh ke ninga munyi nyawa Keling datai tunga ari tubuh siku nya. Ot kala nya mega Keling lalu mantai kediri empu ba mua Banang dia sebedau iya nama kediri empu baru ngagai dalam tubuh Dunggau. Ni la dalam ati tudah manang maya nya da peninga bisi berasai ke nyilu mimit iya pengudah iya ke meda Keling manang kediri tadi. Au de nya nama ada manjung meh kenu ku iya dia Dunggau sama mega manjung. Dinga panjung seduai sebaka penyaris sama bedidit ke langit ngilah bulan sama bedigah ke tanah ngilah sebayan. Lama ku cherita seduai betitir pangan diri. Alai ke seduai mega pan nyau besatu bepantap seduai bela penyampat. Au betumbuk seduai sama bela pengelanchat. Bepantap sama enggai telih, betumbuk sama bela enda ulih. Au leka ke senjata lalu ngentak kediri ga dunggau muka bungai pencha. Munsuh pan sama mega. Bela enggai alah lalu mantai ke bungai tembung. Lalu berekak mega seduai iya dia da peninga enda ga ulih ngalah ke pangan. Au udah nya ngentak kediri ga dunggau peda lalu bebalik nyadi belalang nyengkilung bukit. Peda Manang pen lalu nunda baka nya ga. Nya meh ku cherita seduai ke bebelit bepantuk begiling idas. Bukit abis tumbul. Menua nya dia ambis anchur endur seduai ke belaban. Tebelengka meh seduai ari pangan diri, nya baru seduai lalu bebalik nyadi mensia baru. Nya ngenung diri Manang meda Dunggau ke bangat nadai rusi dah pengudah seduai ke bejamah ngeraya nya tadi. Pama amat ga anak ajan siku tu. Umba ga keling bisi ba dalam iya. Ku Banang bejaku dalam ati. Baru udah Banang lama api ke munyi nya, peda lalu tetalang kenu ku tubuh Raja Belang Punggung nyau baka ke ditikau terengkah mua ari belakang iya. Lalu udah nya, Raja Belang Punggung pen beguai mega angkat lalu ngering diri baru begulai enggau Manang dia. Unggal Kumung, uji giga dik siku ni bagi seduai nya ke ngibun selampai pengerakit urat nya. Pia da ku Keling nanya Kumung. Au tekala nya mega Kumung lalu ngena penemu iya, au iya nya meda ngena mata langit iya. Sereta meh mata langit iya ke enchelak. Dia Kumung pan lalu tepeda ke selampai nya ti bisi ditanchang ke ba rekung Banang seduai Raja Belang Punggung. Tang enggi Banang meh endang nyadi ke pun selampai nya laban iya ke dikena Banang. Bisi lain mimit da peninga ari enggi Raja Bela Punggung. Seduai sama bela bisi ngena selampai nya unggar dililit ke seduai ba rekung. Tang enggi Banang ke pun iya amat. Enti enggi Banang nya ulih runtun kitai, seduai iya sigi ulih bunuh. Pia da ku Kumuk madah ngagai Keling. Enti munyi nya Banang nya dulu da lah kitai. Ulih laban seduai dik Bujang Genuk, Raja Belang Punggung nya lagi unggar. Ku Laja nanya ku Umpung. Ih nadai kebuah enda ulih unggar. Legi meh di meda. Jamah kami duai akan nya. Ku Kumbung nimbar iya. Udah ke munyi nya, Umbung seduai Bujang Genuk lalu sereta merejuk napat ke Raja Belang Punggung. Iya meh sida tiga nya udah jauh mimit. Dunggau lalu ngulu ke menyadi iya dua iku nya ngerapat banang labung api. Enda nganti lama kenu ko Kumbung seduai Bujang Genuk ke nganjak reja belah punggung peda siku nya nyau ke kekalat gasak ke seduai iya. Tepis sepiak kiba rusuk kanan ga kena tanyar silat iya ke kanan rusuk kiba ga kena bukut. Nyau pemuah nya tadi tudah Bujang Genuk pan lalu nyintak pedang pengundur bala nyerang. Ada dijingkau iya sangkuh. Udah nya iya nya tadi pan ada nganti Raja Belang Punggung dia. Mansang dah kenu ku Raja Belang Punggung ada enda chechamang lalu ngkechit sereta mantap ke ilang iya ngagai Bujang Genuk. Au Bujang Genuk nya tadi pan lalu nyipat ke genteran sangkuh iya ngagai tunga berang Raja Belang Punggung. Dok. Mimit da. Nyau ka tebeleka ilang tudah Raja Belang Punggung ari pegai jari diri. Sepi isi berang diri nyau asai ke charik disipat Bujang Genuk. Dia da Raja Belang Punggung ada ngentak kediri malik diri empu nyadi tekang api ke mau ngerendang. Nyepi tubuh diri ke nyau asai ke didaing ba dilah api. Bujang Genuk pan lalu beguai tadi nyurut ke diri dulu dah. Au meda baka nya, Kumung Gamang begemung mansang mega lalu mantap Raja Belang Punggung. Nya meh ku jerita tudah Kumung ada baka ke berimba ngelempai ke ilang iya ba tubuh Raja Belang Punggung. Mantap iya enda ke ulih. Rejang iya enda ga telia. Pengujung iya. Sangkuh enggau ilang iya pan lalu dileka ke iya. Melat kediri deh kenu ku orang empu nya tadi naka iya pengelaju nuju Raja Belang Punggung nya tadi alai ke iya nyau ulih nangkap kaki siku nya sereta lalu ditikau ke iya ngagai lubok. Peda ai lubok ada gesa alai Raja Belang Punggung ke terengkah. Peda ada padam udah nya api ke mungkur tubuh Raja Belang Punggung nya tadi. Au nyu enggau beguai siku nya ngemansut kediri ari dalam lubuk. Baru udah manggai ba tebing tudah tuai Bujang Genuk pan lalu merejuk ga sereta nangkap Raja Belang Punggung nya. Udah ke bulih siku nya tadi ada ditikau ke Bujang Genuk ngagai tebing tingkah. Peda kenu ada tusur tingkah peninga ambis ngeruang biau ke ngagai kerangan peda ada pecah batu kalang dia. Tudah Raja Belah Punggung pen nyau nadai daya agi pengudah ke dibinsai ke Bujang Genuk seduai Kumbung ngeraya nya. Au nya alai kitai nyu ngalih ka peninga ngagai sida tiga menyadi ke ngelaban Banang Labung Api. Nyadi maya tu sida tiga ke betachah nya nyau udah terengkah ba munggu siti. Puak kampung ke kena tujah jamah sida empat amat tenyau palai gasak sida iya neh. Ensepi sida tiga nya ke nyau enda tentu alah dilaban iya pia aja. Dia da Banang lalu ngajihka tubuh diri empu bebalik nyadi tekang besi ke angat chechinang. Nya meh utai ke tumbuh semak enggau Banang nya ke dia da ambis layu baka ke udah ditunu magang. Meda baka nya tudah Gerasi dulu iya mansang nguji deka napatka Banang. Tang meh sepi iya angat amat asai ke. Kena pandang daun api ne. Kelah diri kenu ku tudah Gerasi laban banding pengangat tubuh Banang. Surut dulu akan enti iya bisi penemu. Tua bisi meh penemu kena ngalahka iya. Pia ku Pungga bejaku enggau Gerasi. Ninga munyi nya, Gerasi lalu nyurut kediri empu dulu ne. Udah nya dia dah Pungga ngulihka. Kelambi baju ujan siti. Nama baju nya tadi pan lalu dipasuk ke iya sereta nya mega gerasi bisi ngasai ke tubuh iya lalu chelap napat. Laban ketegal ke udah ngemasuk ke baju kelambi baju ujan nya. Udah kan ram mansang baru tua ke pungga bejaku baru enggau gerasi. Ooh ngerakal aku kita tu. Ni nya ka nyadi kita orang Panggau nyau besaup enggau sida tiga ngelaban aku siku. Pia ku Banang bejaku laban ke enda puas ati. Ya kati ku enda tau deh. Dek ngelakar kami meh unggar. Bekena ke keresa kami ari menua Panggau dikena dek ngelaban kami. Pia da ku Keling nimar iya. Siti ni keresa kita ke bisi ba aku. Anang ka ngamuk ngapa enti utai ukai enggi kita. Ku Banak ni mah ngering kediri. Iya selampai ke dikena deh nya nah nama deh. Kumbai dik keresa sapa nya ngelama tu. Nya meh kebuah aku nyerang menua kita suba. Ketegal ke deka ngambi selampai nya pulai baru. Tang meh lalu enda temu laban ke dilalai apai ti. Kami orang Panggau enda mungkal, enda nanjar ngapa enti orang enda dulu mungkal nanjar kami. Apai di ke datai ngagai menua kami lalu enchuri selampai nya ditaban ke lari suba. Ngai ke di enda nemu ulah apai di empu. Ko Keling ngenchat ke tudah Manang. Eh anang ka nempa cherita ngapa deh nya selampai tu sigi keresa lama bilik kami. Ku Manang ngan Imbar nyau ngeriang diri orang empu dah peninga. Berasai amat ati iya ninga jaku Keling ke madah apai iya enchuri selampai nya ari menua Panggau Libau. Dia dah Manang tadi lalu ngempuk tanah mimit seraya iya ke macha leka puchau iya. Udah nya lalu ditikau ke iya kenu ku tanah nya tadi peda ada nemu besai sebesai nyentuk ke nyau bebali nyadi antu siku. Naka iya pemesai-mesai iya, iya ga chai udu gamal. Peda mata antu nya nyau kekijap. Bisi bulih mesai mua gantang mengkang dipandang king ngagai gerasi. Ngadang seduai dadi ungkup tua kih laja tu. Pia da ku majau bejaku lalu merejuk ke mua ngelampat antu nya. Ninga munyi nya gerasi lalu nyurut kediri dulu ngawakka aka iya ga ngelaban antu nya. Uji ulih ke dei ipuh ke ba dalam temilah dei nya unggar. Nya kena tuan ngelaban antu nya. Pia ku Laja bejaku ari dalam tubuh Majau. Nya baru Majau ada ngulih ke Laja ipuh tiga iti. Lalu disimpan kia sereta tiga ngagai lubang sumpit iya. Udah nya lalu diselinting kia ngiching leka mata antu nya. Ada dikesuh ke majau laja ipuh nya tadi peda. Lalu betul-betul ngena leka mata antu nya. Oh nama da dia da antu nya peda. Ada engkajat sepi mata diri empu ke nyau pepedi aja dah. Dinga ada rauh-rauh kenu ku antu nya tadi. Laban mata diri empu ke nyau asai ditunu bara api. Parai buta enda meda meh aku tu laban anak mensia nadai guna tu. Ku antu nya sedanah mampul mata sepiak nangi ke disumpit majau baru. Gesak meh tudah antu nya ku jerita da lalu nguji deka nangkap tudah majau. Meda baka nya. Angkat tudah dunggau tu tadi lalu ngkechit nyintak jempul sapit pengerapit lubang langit iya lalu dipiau ke dunggau ngagai tunga berang antu nya. Peda kenu ku balat amat berang antu nya kebakar dep ninga. Sepi jari diri empu ke nyau asai ke deka putus ne. Dia antu nya lalu beguai ga matak jari iya. Enggau enda lama udah nya ke pemuas iya peda antu nya tadi pen udah mabuk ipuh iya. Nya meh tudah au antu nya tenyau ngila diri dia. Tanah amat tak berenyang alai antu nya mangka kediri ne malai kediri. Ambis madang keladan madang tekam madang kelampai kena duju iya. Amat tak kira nyau sedandang umai tunggal pia meh kenu ku kayu ke udah rebah jamah iya. Tulung aku tu tulung parai aku tu parai. Ku antu nya sedanah minta sah pengudah nya. Ninga ada merentum kenu ku iya. Au nya tadi ke rebah nyengkal belakang tinting. Dunggau nya tadi pan lalu merejuk ngagai belakang antu nya mansang ngagai tunga rekung. Datai dia nama ada dipumpung iya meh pala antu nya tadi. Peda ada bebelat lalu bebali nyadi tekang batu siti. Nya meh manang amat nyengenung iya peninga meda antu iya udah ga parai jamah sida tiga menyadi nya. Nadai jalai menang aku enti pajak ka baka tu lagi. Lawi nyau udah merinsa amat ga gasak ka seduai dua nyin. Manah agi aku ngelari ke diri empu. Nang awak agi panjai awak alai aku ke bebalas baru. Pia da ku runding Banang dalam ati iya. Udah ke munyi nya, Banang nya tadi lalu nguing ke mua iya nguji deka ngelari ke diri empu. Tang meh Dunggau tu tadi laban ke dulu agi meda. Nama lalu beguai meh Dunggau nya tadi merejuk ngagai Banang kin. Ka kini ke dek lari banang. Pia da ku Dunggau merak iya ngagai entudi ari belakang. Runtun ulih ti selampai ke ba rekung iya nya ungar. Nadai daya agi iya legi enti selampai nya udah ulih tua, ku Keling madah ngagai Dunggau. Majau seduai gerasi ke baru meda pan sama bela engkejit ngagai Banang. Nemu diri empu ke digagai sida tiga menyadi nya, dia dek Banang lalu ngenyit ngetu lalu miau ke ilang iya ngagai Dunggau. Laban siku nya ke semak agi enggau iya deh. Dunggau nya tadi pan ada beguai mega ngedar ke jempur iya kena nepis pantap Banang nya tadi. Sereta enggau nya mega majau lalu nikau ke ilang dilah tanah iya. Peda adalah chup ngena dada banang. Enggau maya nya mega selampai pengerakit urat nya pen lalu mantai kediri ba mua mata Dunggau. Oh nama agi deh ada enda jugau siko nya pen ada beguai nyapai selampai nya tadi lalu diruntun iya enggau penapat inan. Meda Dunggau ke udah bulih selampai nya Gerasi pen lalu merejuk mega ngelempai ke nyabur tanah sebayan iya nuju rekung banang. Patak makan pantak bumbung beri putus akan. Balas kapai kita. Pia ku Bunga meransang Gerasi. Dinga ada semiuk munyi utai nipas batang rekung banang. Peda dah putus, pala banang meredup lebuh ningang atas tanah. Tekala nya mega majau lalu mansang ngelawa pala banang lalu mepat pempat penapat nyentuk ke tinggal kerat aja. Nya upah dik udah munuh apai kami. Pia deka majau bejaku lalu nguing ngagai tubuh banang baru. Tubuh banang nya mega dipepat majau penapat peda nadai beteda agi. Peninga nyadi dunggau seduai gerasi ngemata ka aja awak ke majau mantup ke pemedis ati iya. Pia ku jaku. Pengudah banang ke parai sida keling laja enggau pungga pen nyo mansut kediri empu ari tubuh sida tiga menyadi nya. Umbas nya unggar dipepat ti baka nya pan udah meh iya parai. Siku da nyin putar ke kita tiga. Pia da ku Keling bejaku bejaku enggau Majau sambil nunjuk ke tudah Raja Belang Punggung. Sida tiga menyadi nya sama bela nguing mua diri ngagai Raja Belang Punggung. Majau meh ke dulu agi mansang lebuh ngingat ke ketegal siku nya apai sida ke parai. Lawi, tu aku mansang ke ngambi pala dei. Ku Majau merak siku nya lalu mantap ke ilang iya ngagai Raja Belang Punggung. Siku nya laban ke udah meda dulu da peninga lalu ngedar ke ilang iya ga nyambut pantap Majau. Meda Majau ke udah datai dia, Bujang Genuk seduai Kumung pan mansang deka nyaup Majau. Tekala nya mega bala manuk sabung Raja Belang Punggung pan lalu ngenatai kediri empu dia dah ngelampat seduai dua nya. Bala sida gila ganyang kepat papan Bujang Burak enggau aki Bujang dipeda datai mantu Raja Belang Punggung maya nya. Bujang Burak seduai aki Bujang lalu mansang napat ke Majau ngujung ke siku nya nyo nyurut kediri dulu. Lari dulu kitai tuai, Manang udah parai dibunuh sida tiga menyadi nya. Ku aki Bujang madah ngagai Raja Belang Punggung. Oh tekenyit tudah. Raja Belang Punggung tadi ninga rita pemarai Banang. Dia iya lalu berunding. Enda alah dikenggai ga ngelarika diri dulu ari ke parai sehari nya. Aki Bujang seduai Bujang Burak pan lalu beguai ga naban ke Raja Belang Punggung lari. Majau ke deka mansang baru nya tadi pen nyau tejangka singkang laban ke dilampat Bunsu Lang Burik. Amat liat seput dit siku tu. Kumai aku udah parai dik tu tadi. Ku Majau bejaku merening Bunsu Lang Burik sereta maya nya mega iya nya tadi tak lalu mungga siku nya ngujung ke tubuh Bunsu Lang Burik putus dua tekala nya. Dunggau seduai Gerasi ke deka ngagai sida Raja Belang Pungup pan nya tejanggal singkang laban sida nya ke nadai temu tunga agi dah pengudah kelari tama ngagai babas kin. Lawi, dinga ulih dek. Jaku anak ajan bulan tu. Udah tu ila, kami menyadi sigi deka ngiga dek baru. Kami sigi ngambi tempalai tajai pulai baru. Begenselan ke darah enggau pala dek. Ingat dek jaku aku nya Lawi. Enda nyamai idup ti udah tu. Pia lah ku Dunggau bejaku merak nengka penginggar. Au nyadi kenu ku bala Raja Belang Punggung ke agi tegar pen sama ngelari kediri meda ketuai sida udah dulu mupuk ne. Mayuh agi ke bakal sereta parai da peninga tang bala ti petuai ke sida niang Ajan Bulan nadai apa nadai nama taja menang ba kayau nya. Tang sida udah lenyau siku ketuai ti chukup dipebasaka sida. Bai pulai bangkai apai kita unggal. Datai ba lubang batu endur kita diau din, gaga kita pantar siti lalu gali ke dia bangkai apai kita. Embuk enggau puak kumbu ke diberi aku nya, anang guai numbak ke bangkai nya dulu laban dalam kandang ketiga hari da aku deka datai baru nyenguk kita tiga. Ke diatu, kami tiga minta diri mupuk dulu laban deka nganyuh selampai tu dulu. Pia da ku Keling madah ngagai sida tiga menyadi nya. Anang irau, kami ari Panggau Libau sigi enda bulak semaya. Pia dako Keling bejaku baru sebedau sida tiga ngelesap kediri empu. Au nyengenang bala sida di dalam lubang batu nya ke dia neh lebuh ke tepeda bangkai ketuai sida sabak kangau bala sida ke indu nginggar didinga kelebih agi endu tapa pirak empu deh enggau bala menantu iya. Tembu meh pantar. Ke digaga bala sida dunggau dah bangkai ajan bulan pan lalu digalai ke sida ba atas pantar nya meruan limbuk sida iya ngena puak kumbu ke diberi keling ngagai sida tiga lebuh sida ke betemu ba lubang batu empai lama. Au ba malam ketiga bangkai ajan bulan ke disenggai sida serumah lebuh sida ke bela betelengu nunga bangkai nya dia dia dan nama mukai mua penama lubang batu. Ke alai sida iya ngenduh nya tak ngenyit terang baka kena panchar api. Dunggau lalu angkat deka meda dah hari ni penatai panchar api nya tadi. Baru aja iya nyenguk ke mua, dia iya meda bisi orang siku besai amat langkar tubuh benung bejalai nuju lubang batu nya kia. Ooh sapa deh unggar? Madah kediri meh tuju pejalai dikitu. Enti dikaban chara bekaban ga ngelalu ke dei, enti dimunsuh. Ambi ke chara bemunsuh ga ngamat dei. Pia dek Dunggau nanya. Aku tunggar. Datai ngamat ke jaku semaya aku empai lama. Pia dek orang nya nyaut seraya ke ngepai tudah Dunggau. Au pengudah ninga munyi nyawa orang nya ke nyaut iya dah. Nya baru Dunggau nemu orang ke datai nya tadi nang iya ukai orang bukai tak sigi Keling Gerasi Nading empu meh ke bejalai mansang nuju iya. Apo dik nya tadi pia unggar. Oh lalu unggar lalu. Em minta ampun unggar nyau enda dikelala laban ke enda dipeda mua. Ku Dunggau nyaut Keling. Nya alai seduai lalu seretai tama alai Dunggau lalu ngemai Keling ngelawa bangkai apai iya. Nya meh sida serumah amat nyau bengap magang meda pemesai tubuh mensia siku nya. Nadai kala meda mensia ngemesai nya. Pia ku bala sekeda betelai enggau pangan diri. Au pengudah ke meda bangkai Ajan Bulan, dia Keling lalu nguing ngagai bala sida Dunggau serumah alai iya ke lalu bejaku. Keterubah aku meri tabi basa ngagai kita serumah. Nyadi baka tu ku iya, empai lama aku bisi udah besemaya enggau unggar aku Dunggau madahka diri sigi deka datai kitu baru. Tuju pejalai aku ke kitu laban deka ngemai unggar dunggau belelang ngambi guchi tali ati enggau tali ribut penampung seput ba menua tuchung Tinting Gadong din laban semina utai duit ti nya aja ke ulih dikena ngidupka Ajan Bulan baru. Ari nya tadi, bangkai Ajan Bulan deka dibai aku pulai ngagai menua aku di Panggau Libau din ambi ke dikambuh lalu ditempa menyadi aku Bungai Nuing sebedau ngidupka iya baru. Pia laku kelia madah ngagai bala sida dunggau serumah. Oh nama nyau ngenung sida nya serumah enda meninga ninga jaku keling nadai kala ninga bekambuh ke tubuh mensia ke udah parai ulih pulai idup baru. Kemaya tua ke mupuk bai deh unggar ku dunggau nanya udah nya. Pegila meh tua mupuk unggar tumu agi. Mupuk tumu ga tua mulai kediri empu baru ila laban pejalai tua tu jauh unggal taja enda berumban. Pia da ku Keling nyaut tudah Dunggau nya tadi. Au udah Keling ke munyi nya iya pan lalu nguing ngagai bangkai Ajan Bulan lalu ditembap iya ba kening bangkai nya tadi. Peda ada lalu malai nyadi batu mesai tunjuk indu kaki lalu ditaruh iya ba dalam tungkin. Au nyadi tumu pagi siti, pengudah ke tembu nengkira diri, seduai iya pen mupuk bekejang ari lubang batu nya. Majau seduai gerasi sigi diasuh Keling tinggal au enggai ke nadai orang ngiring sida serumah tinggal Dunggau ke enggau iya belelang nya ila. Au nya alai mupuk mega Dunggau bejalai ninggalka sida serumah laban ke deka ngambi guchi tali ati enggau tali ribut penampung seput. ba menua tuchung Tinting Gadung. Au da nya ada dibantaika Keling daun 55 tau terebai kediri, daun lima limbun tau nurun tau niki. Udah ke nepan daun lima limbi nya, nya baru seduai iya angkat begadai-gadai niki. Dinga ke luku tujah rengung daun lima limbi tadi. Lang ngabung didinga ari sungai Kerapa Pisit, Pasit didinga ari kebung Gam Langit. Au nya alai pejalai Dunggau enggau Keling ke mansang belelang nepatka menua Tuchung Tinting Gadung deka dipendingka kitai ba tusun 34 nyin ila peninga. Nyadi tusun ke 33 tu sekira ke diketu aku ba ditu dulu au. Sama meh kitai nganti aku datai nampung iya baru ba tusun udah nengan ke tu ila. Nya alai nya aja ari aku peninga. Selamat beperindang. Mupuk dulu aku. Terima kasih semua.